The fuck jälle jooksis kokku , ei ole mänginud , täitsa perses . What the fuck ? Türa , mis see veel on ? Oh my gosh . siin kirjas on super hot . okei okay. . jälle see probleem . sa pekkis jumala kettis , sa täitsa pekkis . pean seda kusagilt saama . kurat , see probleem viskab niimoodi kopa ette . leidsin vist midagi . super hot anti-hiir . lükkab selle mäe poolt sisse siis . tere tulemast . tere , tere , kes ma olen ? tere tulemast . kes see on ? see on super hot anti viirus . kus see hääl tuleb ? ma ütlen sulle lahendada super hot viirus probleemi . Lõpuks saab selle probleemi lahendatud . kas sa said ka ultraviolett ? Prilli ? jah . sa pead , näed , jah . nüüd sa paned pähe ja läbi selle lähed virtuaalmaailma . kuhu läheb nüüd , ma pean jääma . ma ei näe mitte midagi . mida ma ütlen , mul on mugav istuda sisse . Ma siis võtan mugavalt sisse . mis teed ? nüüd transformeerume su virtuaalmaailma . see on simulatsioon sellest , mis hakkab ees ootama . kõik need kirjad ja punased tüübid on viirus . viirus hakkab loomulikult vastu võitlema sellele , et sina ei saaks võita . Okei , selge . Õnneks hea on see , et kui sina ei liigu , siis see aeg jääb seisma . ürita nüüd ise nendega hakkama saada . Ossa pekkis . täitsa räige , kuulid lendavad . aeg õppis kõik nagu Matrixis . Ossa pagan . Ossa pekk . täiega lahe . sa oled täpselt samasugune nagu nemadki .
Thank you.
see oli valus. Kas ma lõpetasin ära või? Aga võta brillid peast. See ei ole veel kõik. Me oleme nüüd järgmisesse faasi. Selge. Siis ma seekord istun, ma olen püsti, ma suudan, ma arvan, ma saan püsti, sest siis natuke paremini seal toimetada.
ma ei tea, on selline tunne, et ma rohkem ei jaksa. Ma ei suuda seda ühte olukorda, mitte korda korrata. On selline tunne, nagu just hakkaks võitma, aga ei. Ma saan uuesti pähe. Ma saan nüüd uuesti pähe. Sa suudad. Sa teed meil ära. Ma osun sinusse. Ära anna alla.